Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar, atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pemangku rektor Pangeran Anak Dr. Amiruddin bin Pangeran Anak Alam Shah selaku tetamu kehormat, pegawai-pegawai tertinggi UNISA, para pensyarah, hadirin dan hadirat, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehingga kita berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala dalam keadaan redha kepada kita, kita pun redha kepada Allah. Apa yang perlu disampaikan saya di message oleh yang berkenaan untuk memberikan ceramah berkaitan dengan Isra Mi'raj dengan tajuk yang terfokus sembahyang teras, merupakan teras kekuatan ummah. Pertama-tama, selalu kita katakan bahawa memperingati hari kebesaran Islam merupakan memperingati nikmat di antara nikmat yang terbesar di dalam Islam. Memperingati nikmat di dalam Islam secara umum adalah menampakkan rasa kesyukuran kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Berbicara tentang Isra Mi'raj sebenarnya berbicara masalah rutin. Semua orang tidak mau mendekati apa yang berkaitan dengan Isra Mi'raj kecuali ada yang baru. Kadang orang melihat tidak ada yang baru, tapi sebenarnya terdapat masalah-masalah yang prinsipal yang belum kita pahami di dalam Isra wal Mi'raj. Kalau kita katakan bahawa menyentuh Isra wal Mi'raj ini berarti menyentuh nikmat yang tertinggi di dalam Islam, yaitu nikmatus salat. Adanya Allah subhanahu wa ta'ala mewajibkan atas kita melaksanakan sembahyang 5 waktu. Dari segi zahirnya orang mengatakan beban. Kenapa kita mengatakan nikmat? Nikmat biasanya bukan beban, biasanya bukan nikmat. Tetapi Nas mengatakan dia merupakan jalan untuk menempuh jalan kebahagiaan. Dia merupakan jalan untuk menempuh kebahagiaan yang mutlak, yaitu as-salat. Karena setelah ditinjau, dilihat bahawa sembahyang ini merupakan kesimpulan daripada keimanan, keislaman dan ihsan. Makanya itulah mengatakan sembahyang ini merupakan kesimpulan daripada semua praktikal ibadah qauliyah dan juga kesimpulan daripada ibadah fi'liyah. Nah, dan ditambah dengan ibadah badaniyah atau qalbiyah, lisaniyah wa badaniyah, di mana di dalam Islam ini memerlukan perhatian yang secukupnya. Bila mana kita tidak memberikan perhatian kepada sembahyang kita, maka sembahyang kita adalah boleh menjadi sia-sia.
Itulah kemungkinan rahasianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diundang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menerima sembahyang. Dikatakan tidak ada satu kewajiban Rasulullah diundang oleh Allah Subhanahu wa taala setelah melintasi Sidratul Muntaha seperti mana sembahyang. Tidak ada. Di samping itu tidak ada mukjizat yang para rasul lalui sebagaimana Rasulullah lalui di dalam peristiwa Isra wal Mi'raj. Jadi kita harus hubungkan antara sembahyang dengan Isra Mi'raj, menunjukkan bahawa sembahyang ini memerlukan fokus yang cukup mantap. Bila mana kita tak mempunyai fokus yang cukup mantap, maka sembahyang kita terancam. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewasiatkan dalam membimbing sahabatnya sampai sebelum menghembuskan akhir nafasnya, dikatakan as-salah as-salah. Jagalah sembahyang. Jagalah sembahyang. Kenapa? Karena dia merupakan lambang keimanan. Lambang keimanan, wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum innallaha bin-nasi la raufur rahim. Dikatakan sewaktu turun ayat ini, para sahabat mengadu dan mengenangkan sahabat-sahabat yang telah mati, yang meninggal dunia sebelum tahwilul qiblah min Baitul Maqdis ila Al-Ka'batil Musyarrafah. Bagaimana sembahyang mereka? Apakah diterima atau tak diterima? Maka ayat ini turun memberikan jawaban, wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum. Tidak mungkin Allah menyia-nyiakan sembahyang kamu sebagai lambang keimanan. Coba tengok. Makanya itu orang yang meninggalkan sembahyang ini mengikut mazhab Syafi'i, mazhab kita. Dia meninggalkan sembahyang dengan malas, bukan mengingkar ya, dengan malas. Maka negara minta untuk bertobat selama 3 hari. Bila mana tidak bertobat, maka dia dihukum pancung dan disembahyangkan di perkuburan Islam. Kalau dia mengingkari, dia dihukum pancung dan tidak disembahyangkan dan tidak dikuburkan di perkuburan Islam. Sekali lagi, orang yang meninggalkan sembahyang dalam mazhab kita, mazhab Syafi'i, dalam keadaan malas, maka negara minta bertobat selama 3 hari. Kalau tidak, maka dia dipancung, disembahyangkan dan dikuburkan di perkuburan Islam. Kalau dia mengingkari, berarti akan, dan dia tidak bertobat, akan dipancung dan tidak disembahyangkan dan tidak dikuburkan di perkuburan Islam. Ini menunjukkan bahawa sembahyang ini bukan masalah remeh. Dia adalah merupakan masalah prinsipal. Makanya itu negara-negara Islam, mereka untuk menjaga kekuatan, menjaga sembahyang. Kalau mendengarkan saja azan, dikatakan dulu, kalau seandainya seorang menteri dulu dia sementara pakai kasut dan azan, maka dia akan meletakkan dia punya tangan kasut dia di atas kasut dia sambil mendengarkan azan. Sebab itu panggilan Allah Subhanahu wa taala, yang mana panggilan itu dapat memisahkan kita. Apakah kita orang Islam yang sebenarnya atau bukan? Bertolak daripada firman Allah Subhanahu wa taala, istajibu lillahi wa li rasulihi idza da'akum lima yuhyikum. Penuhilah panggilan Tuhanmu dan Rasulnya bila mana dia mengajak kamu terhadap apa yang dapat menghidupkan kamu, di mana? Di dunia dan di akhirat. Di sini tidak ada ditulis dalam terjemahan dunia dan di akhirat, tapi begitulah kita pahami di dalam ilmu balaghah. Bila mana maf'ulun bih
objek dalam bahasa Inggeris, objek dia dibuang, maka dia menyangkupi segala permasalahan dunia dan akhirat. Istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum fi hayatikum al-fardiyah, lima yuhyikum fi hayatikum al-jama'iyah, lima yuhyikum fi iktisadikum ijtima'ikum fi siyasatikum. Bila mana kita memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, maka dia akan hidupkan kita, dia akan mengatur kita punya pribadi. Langkah-langkah kita akan semuanya positif. Kita akan menjauhi benda-benda yang negatif. Keluarga kita akan dibimbing dengan baik. Masyarakat kita akan diatur dengan baik. Perekonomian kita akan disuburkan. Kita punya politik akan stabil. Negara kita akan stabil. Makanya itu semua negara Islam memperhatikan sembahyang. Kita alhamdulillah di Brunei Darussalam, sebelum dicetuskan dan diisytiharkan undang-undang jenayah, sudah mulai langkah positif yang ada. Daripada jam 12 hingga jam 2 hari Jumaat ditetapkan semuanya kedai-kedai mesti tutup. InsyaAllah kita minta dengan langkah yang positif lagi, pada waktu sembahyang Zuhur, Asar, Maghrib, Isya dan Subuh, semuanya mesti berada di masjid. Semuanya siap-siap untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sebab inilah modal kita. Inilah modal kita. Terutama kita ini yang berada dalam instansi pendidikan Islam, terutama pensyarah-pensyarah yang ada di Usuluddin, terutama saya ini, dan ada di syariah. Semestinya sebelum azan berkumandang daripada seruan Allah sebagai seruan Allah Subhanahu wa taala, kita semestinya sudah berada di masjid. Tidak diberikan kewajiban berada di Masjid Yunisa, tapi itu yang sebaiknya untuk memberikan contoh teladan kepada pelajar. Dan begitu pula pegawai-pegawai tertinggi di dalam universiti. Supaya apa? Untuk menjaga kekuatan kita. Orang kata mana di dalam Islam sembahyang kekuatan? Di dalam semua nas, baik dalam Al-Quran maupun dalam hadis, menunjukkan sembahyang merupakan kekuatan. Cantik sungguh tajuk yang diambil untuk hari kebangsaan. Sembahyang teras kekuatan ummah. Dikatakan dalam hadis, as-salatu imaduddin. Sembahyang itu merupakan tiang agama. Saya rasa terdapat juga boleh diterjemahkan teras. Alhamdulillah saya diundang ceramah hari ini untuk saya menghafal kata-kata teras. Nah, alhamdulillah. As-salatu unsurul quwwah lil ummah. Yani fi'lan unwanun munasib li hadhihi al-munasabah. Sembahyang merupakan teras kekuatan ummah. As-salatu imaduddin. Sembahyang itu merupakan tiang agama. Man aqamaha, barang siapa yang menegakkan sembahyang ini. Ulama menafsirkan man aqamaha bi arkaniha wa syurutiha wa adabiha ma'a mu'ara'ati awqatiha, maka dia akan menjadi, dia adalah dianggap mendirikan agama, menjadi orang terpilih. Nah, wa man tarakaha, barang siapa yang meninggalkannya, faqad hadamad din, sungguh dia telah meruntuhkan agama. Coba tengok tu. Kenapa tadi kita jelaskan bahawa dia merupakan lambang keimanan. Sehingga dalam hadis yang lain dikatakan, kalau engkau melihat seseorang senantiasa ke masjid, idza ra'aitum man ya'tadu ila al-masjid fashhadu lahu bil iman. Kalau tengok seseorang senantiasa ke masjid, maka buktikanlah bahawa dia adalah orang beriman.
Orang yang beriman maksudnya orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya itu perlu diberikan perhatian. Terutama, minta maaf, terutama yang saya lihat yang sangat berbahaya daripada sembahyang 5 waktu ini, yang berat kita laksanakan adalah sembahyang subuh, kemudian sembahyang asar, sembahyang subuh, sembahyang asar. Sehingga warid dalam satu hadis, man shallal baradaini, ya kan, dakhala al-jannah. Barang siapa yang menjaga sembahyang al-baradaini, ulama kata al-baradaini as-subh wal asr, ditangguh masuk syurga. Itu terjemahan saya mengikut apa yang saya pelajari dalam ilmu balaghah. Jawaban dia menentukan bahwa dia ditangguh masuk syurga. Kenapa? Karena kita waktu subuh, siapa yang mau bangun sembahyang subuh kecuali dengan dasar keimanan? Siapa yang nak sembahyang, menjaga sembahyang asar, di mana dia waktu dia sesudah zuhur dia tidur qailulah, letih, mau sembahyang asar? Tapi masalah kita begini, sembahyang subuh kemungkinan kita boleh jaga dalam kita akademik ini, kita yang sibuk musyawarah. Tapi boleh enggak kita menjaga sembahyang asar? Saya melihat bukan orang-orang tertentu, tapi semuanya. Bila mana sibuk di waktu asar, maka azan pun kurang didengar. Padahal boleh kita waktu azan itu terus kita hamparkan tikar terus sembahyang, tidak ada masalah. Apakah saya berbicara tak kena? Tak. Saya sudah 4 kali mengadakan pengajian, kita bincang bersama usul fikih dengan kawan-kawan kita di Usuluddin yang lainnya. Azan sendiri berkomandan dengan asyiknya membaca usul fikih, kita lupa pergi sembahyang jamaah. Padahal sembahyang jamaah di waktu asar ini mempunyai tingkatan yang luar biasa. Kalaulah sembahyang jamaah bukan pada subuh dan asar mendapat darjah 25 dalam riwayat, 27 dalam riwayat, atau lebih daripada 20, bertolak daripada 23 sampai 29, bid'un wa 20 darjah. Darjah ini mengikut Imam Ghazali, ma baina darajataini masiratu 500 sanah, perjalanan 500 tahun. Itu dikatakan oleh Imam Ghazali. Nah, cek dalam Ihya Ulumuddin, dan dia tak mengatakan ini adalah hadis sahih, tapi ini adalah litarghib wa tarhib. Jadi orang yang sudah sembahyang jamaah, sembahyang asar masalah, mendapat 27. Kalau seandainya Allah nak gandakan, berapa banyak kira-kira? Sedangkan kalau dia sembahyang sendiri hanya mendapat 1 darjah. Itu pun belum diyakini diterima sembahyangnya, sebab dia punya formula adalah sembahyang jamaah. Karena sembahyang jamaah ini dikatakan meskipun tidak ada yang khusyuk kecuali imamnya, maka insya Allah diterima. Tidak ada yang khusyuk semuanya, tapi pelaksananya okey, semuanya mengkhayal, terutama akhir bulan terima gaji, ya kan, kita macam-macam pikiran lah. Insya Allah dengan jamaah ini akan diterima. Maka itu pentingnya sembahyang jamaah. Di kita di dalam mazhab Syafi'i, sembahyang jamaah adalah sunnatun muakkadatun, hampir-hampir wajib. Dalam mazhab Ahmad bin Hanbal adalah wajibun. Bila mana orang tak melaksanakannya, diminta bertobat. Kenapa? Karena sembahyang ini bila mana kita tinggalkan, maka kita akan kena musibah. Seperti dalam hadis, kena musibah pada keluarga kita, dan kita akan musibah pada harta kita. Kalau orang ketinggalan sembahyang jamaah, kemudian ketinggalan lagi sembahyang diqadha terus, bagaimana kira-kira? Dikatakan meninggalkan, melalaikan satu sembahyang. Bukan meninggalkan, melalaikan saja. Melaksanakan selepas waktunya adalah mendapat musibah yang luar biasa. Sebab meskipun dia melaksanakan sembahyang itu, belum tentu lagi diterima. Belum tentu lagi diterima. Jadi mestilah dilaksanakan
dengan betul tepat mengikut rukun-rukun dia dan syarat-syarat dia dan adat-adat dia. Berbicara tentang sembahyang, panjang ceritanya. Apa yang saya siapkan sangat banyak, yang apa kita baca daripada buku-buku yang ada. Kita tak boleh memberikan maklumat dan kesedaran kepada orang dalam 5 minit dan 10 minit. Wa ala kulli hal, pada hari ini kita menampakkan bahawa kita nak merayakan hari Isra wal Mi'raj, merupakan lambang keimanan. Cukup bagi kita tu. Dan untuk senantiasa mengingat sembahyang, dan sembahyang memperingati, kita tak memperingati orang lain tapi memperingati diri kita sendiri. Kadang kita sendiri mengerti orang lain, saya sendiri, tapi kadang saya juga tertinggal dengan sembahyang jemaah. Sebagaimana untuk buktikan dalam kita bincangkan bersama usul fikih sembahyang, tetapi bukan pada waktunya, tepat-tepat, tak boleh kita laksanakan pada jam 5. Jam 5 itu sudah dianggap waktul khiyar. Waktu yang teristimewa adalah waktul fadilah awalil waqt, yang mana tidak ada bandingnya. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan disayangi, InsyaAllah, dan saya pun minta izin kepada pihak UNISA untuk di-upload ke internet, insyaAllah, segala apa yang kita sampaikan. Dan itu atas persetujuan UNISA, insyaAllah. Kalau ini mudah apa yang sampaikan dapat memberikan manfaat kita kepada kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.